Дорооболорон, күндү биир дойдулаахтар мэлгээйилэр. Мин аатым Анатолий Яковлев диэн, баҕар ким эрэ билбэтэ буолуо. Мин бэйэм эмиэ Элгээйиттэн төрүттээхпин. Дьокуускай куоракка олохсуйбутум номнуо уонтан тахха сыл буолла. Бэйэм киинэ эйгэтигэр звукорежиссер уонна режиссер монтажа диэн идэннэн үлэлии-хамныы сылдьабын. 5 сыллааҕыта урбаанньыт буолбутум. Бу көрөргө курдук айар студия диэн звукозаписывающая студия арыйан халайан үлэлэтэ сылдьабын. Бу студияҕа биһиги үгүс сахалыы киинэлэр тыастарын, устарын, хаҥаларын-иҥэлэрин, музыкаларын устан, чочуйан оҥорон таһаарабыт. Вы имеете право хранить молчание. Все, что ты скажешь, будет использовано против тебя в суде. Көрбүт буолуоххутун сөп ол киинэлэри баҕар тиитргэ ин ааппын көрөн аһарбыт буолуоххутун сөп дии. Ону таһынан үгүс биллэр-көстөр артыыстар манна кэлэн куоластарын усталлар уонна аранжировка оҥоттороллор. Тэ наһаа реклама курдук буолан бараарынна. Ол иһин буоллаҕына бу түгэнинэн туһанан күндү биир дойдулаахтарбын туох баар аҕалары чуолаан бэйэм аҕабын Яковлев Виталий Ивановиһы бу аҕалар күннэринэн итии истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Баҕарыам этэ эһиэхэ күүстээх эр киһилии санааны, доруобуйаны, чөл олоҕу, ону таһынан бэйэҕит тус олоххутугар дьиэ кэргэҥҥитигэр ил-эйэ, таптал эрэ баар буоллун. Махтал.